E experiencia di esun cu bo gana y awor aki, e ta diferencia grandi mirando e competencia di mundial? Si, pasobra esun pa mi no tabata un mundial, e tabata gewoon un feria y esaki ta un mundial. Dus ta sinti miho. Miho? Si. Bo tambe train hopi duro? Si, tur dia. Si? Y Gor tabata bo trainer tambe? Pasobra e ta train seleccion y e ta train bo apart tambe, no? Si, e tambe tabata mi trainer. Si. Cuanto ora pa dia bo ta dedica? Pasobra bo tambe tur dia practicamente ta monta cabai, no? Si, wel mas o menos un ora y mei nos ta train, tin ora cu un cabai of dos cabai, pero e dedicacion ta grandi. Si. E train nan ultimo dia, nan tabata, ey, ta tin boso poco nervioso prome cu boso bay train di ultimo dianan cu Igor ta streng, no sa, e ta exigi hopi di bos nan? No echt hopi pasobra esei ta ta manera e final touches nan, dus bo mester ta sa kiko bo ta bay haci caba, djis un par di ko bo tin kai derecho anto pa bo ta kla. A Pereira mes nan a trese un kabai pa bo, bo a acepta esei di biaha? Nos a huur un kabai Anto m'a train kuné i el a bai hopi bon. Si, e ora bo di esei mi di kompetí kuné? Si. E kabai a komport'é manera ku bo ta ke ora bo ta riba pista? Si, e ta un kabai hopi manso, e ta ta komportá su mes hopi bon i e ta ta hasi tur kos bon. E men di bo a sinti bo konfortabel kada biaha ku bo mester a dal bisa e ocho bai riba e tablero tur tur bo ta ta sinti bo konfortabel? Si, e ta ta basta kómodo. Si? Si. I e huesnan ta ta wak bo pa di sa bo nada, nada? Mi no sa pasobra mi ta ta full concentra riba mi recorido pa mi hacié bon, mihor ku mi por. Durante recorido bo a keda contento abo mes prome ku bo a tende di e decision kon bo a perform tur di nan? Si, ami lo no a worry kiko mi a gana, pero e experiencia tabata un experiencia hopi bon. Kiko ta parti di e experiencia nei ku bo a gusta mas? Des manera ku tin hopi hende ku ta grita pa bo, ku ta apoyá bo, esei ta un feeling hopi dushi. I tambe ta prepará pa e next, lo bai e next mundial? Sí. Sí? I awor ta bira un kategoria mas alto, no? Sí, un kategoria mas alto. Sí? I tambe Interpaso lo bai kompetí den e Jinete Amazona aki na Aruba tambe, no? Sí. I trainingnan ta bai sigui? Sí, e siman kinan ta kuminsá. Ta kuminsá bek? Sí. Ah, bo a tuma un break chikito? Sí. Hopi bon. Pero mi ta kere bosnan tur tin hendenan pa gradisí ku tabata un motor tras di bosnan pa e pa bai mundial? Ami sigur ku si. Ya, na promé lugá semper bo mayornan ku ta esunnan ku ta bai hiba bo i ku ta apoyá bo. Pero esun ku mas mi ke gradisí ta ta nos coach Igor pasobra e no su trabou no ta pa ta un coach des e ta tuma tur su tempo liber anto e ta dediké na tur e muchanan ku e mester train pa selekshon i sin dje niun di e konan aki no lo por ta posibel. Nos ta un grupo hopi chikito pero ku Igor su yudansa nos ta yega den top quality pa kompetí ku e otro muchanan. Dus sigur ku si mi kier a gradisí Igor pa tur su tempo, pa tur su apoyo, pa tur su pasenshi ku nos tur. Mark. Ya, mi mayornan na promé lugá. Igor tambe ku tuma hopi di su tempu pa e por train nos, pa e pa nos por a logra kiko nos a logra. I e delegashon tambe ka bai yuda nos di Aruba pa logra haya bon kabai pa nos, pa wak pa tur kos bai smooth aya abou. Ya, tur e hendenan tambe ku support nos ku aya abou. Melanie. Ami tambe promé lugá mi mayornan, pero tambe Igor, pasobra Igor su trabou no tabata fácil. El a tuma hopi tempu pa nos i sin Igor nos lo no ta niun kaminda. I danki pa tur hende tambe ku a support nos. Presidente di oca tabata presente na e competencia y el a keda sumamente contento cu prestacion di nos jinete y amazonanan. Conta nos di bo mes pa un parti, con bo ta ta sinti bo einan cu e muchanan aki? Bo sa, e ta un experiencia hopi nice. Pa prome nos a bay cu un delegacion mas chikito cu loke habitualmente nos a yihiba. Y bo sa, te ora bo ta ey semper bo tin bo dudanan si cosnan lo bay bon. Semper tin e, bo no sa e cabaynan con cu bay ta un lot, bo mester tin algo di suerte y ya, ora tur cos cuminsa cana bo ta wak e muchanan ta bayendo bon, nan a haya par di bon cabay cu tin expectativa grandi, ya caba e ta algo cu ta pone bo, e ta yena bo paden y ya, despues ora bo tende e himno bo ta wak e podium, bo ta wak un mucha di Aruba cu su bandera, e ta un sentimento hopi emocional, e ta hopi nice. E ta e ta grandi pasobra bo ta rekonosé e trabou di hopi luna di Igor, di e muchanan. Lanta mainta ta train, tin biaha anochi, pasobra ya dor ku Igor tin un trabou di shef tambe e ta hasié. Mas duro ainda pa tin biaha nan haya oportunidad pa train den diferente oranan. Kemen e ta algo hopi grandi, hopi hende por ta no no lo ripar'é, pero si tende himno nacional, wak e muchanan, e ta echt algo hopi grandi. Awor e competencia cada dos aña, lo lo bin cambio mirando cu nan ta mira cu gastonan mester mucho mas cabay cu tur e parti, lo bin cambio den e parti di mundial, Alex? Si, cada cada bes nan ta haci purba haci cambio pa cosnan bay miho, pa evitá erornan di pasado i e ta mustra manera si por ta nan ta redusí e kantidat di mucha pa kategoria òf nan por redusí e kategorianan pa por ta tin no tin mas e kategorianan riba 21 òf kita e kategorianan di e muchanan mas chikitu pa asina nan por haña mihó kalidat di kabai en general pa tur e muchanan i asina tur e muchanan tin un more fair chance di haña un bon kabai. Ta tin un votashon pa esei? No, esei ta algu ku nan a proponé pa e siguiente reunion di Konfepaso ku lo ta aki par di luna na Panamá. I ya, despues nos lo ta sigur kiko lo pasa, pero esei ta inkliná manera si e kambionan lo bin. Komo presidente di oca, komo mes ta wak esei? Pa nos, e vooral den e kategoria chikitonan, nos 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 no sa hiba, pero den e kategorianan grandi e ta un tiki duru, pasobra nèt e dos kategoria ei nos a gana den e mundial aki. Y nos tin hopi mucha cu tin basta aña ta train y ta den drenta e categoria ney y ya bo bo lo kier por ta fuerte eynan pero bo mester comprende tambe cu e paisnan organisador mester haci un esfuerzo hopi mas grandi pa haya mas cabay. Lo ta leuk si si lo ta tin un manera pa por combina tur dos problemanan of busca un solucion pa e problemanan pero mester wak na e momento ey kico lo ta e miho pa nos. Bon, nos spera cu nan resolve pero Interpaso 2014 aki na Aruba. Sí, despues di e mundial aki ta tin hopi hende ku por ta semper ta ta kere no, Aruba ta mane the best of the rest. Bo bo semper bo sa ku Colombia, Puerto Rico, Republica Dominicana, Merca ta delegashonnan hopi mas grandi i nan semper ta ta pone nos un banda. E biaha aki nos ta ta e pais ku di dos mas medaya di oro entre tur e paisnan I tur hende a kuminsá pensa, Oh, ta kiko tin na Aruba? Awor aki tin masha hopi interes di tur pais ku ke bin Aruba pa Interpaso, bin wak ta kiko nos ta hasi kinan pa logra tantu. I mi tin emailsnan di Puerto Rico, hendenan di Merka, Republika Dominikana, Colombia, Venezuela. Awe mi a haña un yamada di un mucha muhé di Venezuela ku ke bin ku un bar di mucha. E ora bo ta ripará ku e impakto ku nos a hasi ku muchanan no ta un impakto solamente pa e muchanan òf pa e tim di nos, pero tambe pa Aruba mes cu nos ta haña mas hende Interpaso tin hopi mas interes cu e otro añanan. Tin varios cabay hopi famoso cu ke bin, cu ke bin competi y esey ta yuda tambe. Bo ta wak cu e muchanan su bon papel na Pereira no ta ta djis pa e muchanan, pero e ta impacta hopi Interpaso tambe. Bon, pabien na tur nos jinete y amazonanan y nos ta desea nan tur clase di exito den Interpaso 2014.